Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъекчӗсенче пӗрлехи суйлав кунӗ мӗнле иртнине паян ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Шупашкара вырӑнти суйлав комиссийӗсен членӗсем тата Пушкӑрт, Мари, Тутар Республикинчи, Киров облаҫӗнчи хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре 10 000 ытла суйлав кампанийӗ вӗҫленнӗ. 92 000 депутат суйланнӑ. Атӑлҫи федераци округӗпе илсен 4 регионта республика Пуҫлӑхне палӑртнӑ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков Чӑваш Енре суйлав уҫҫӑн, ҫивӗч, лӑпкӑ лару-тӑрура иртнине палӑртрӗ. Сасӑлавра суйлавҫӑсен 58 проценчӗ алла бюллетень илнӗ. Вӗсенчен 65 проценчӗ республика Пуҫлӑхӗ пулма Михаил Игнатьевшӑн хӑйӗн сассине панӑ. Ҫавра сӗтелте халӑх суйлава йышлӑн килни массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи пысӑккине асӑнчӗҫ. Йӗрке хуралӗ те ҫак кун пысӑк яваплӑха туйса тӑрӑшнӑ. 2015 ҫулхи суйлав хыҫа юлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн вырӑнти влаҫ тытӑмӗн тата хула, район, ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен ҫӗнӗ йышӗ палӑрчӗ. Михаил Игнатьев пӗрлӗхлӗ суйлав кунне хутшӑнакансене пурне те тав турӗ. Умра тепӗр суйлав. Ҫулталӑкран ҫӗршывра Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр.